Ватандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀу я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀу я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер-бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер-бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзва тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Агь, заз я вун масан, чан зи Алпан, азиз ватан, Шарвилидин хайи макан, зи Лезгистан, Лезгистан. Агь, заз я вун масан, чан зи Алпан, азиз ватан, Шарвилидин хайи макан, зи Лезгистан, Лезгистан. Дари дури, дари дури, дари дураре, дари дури, дари дури, дари дураре, дари дури, дари. шад барабар, зи Лезгистан, Лезгистан. Такабурлу дагълар авай, бул емиш, ширин багълар авай, Каспи гуьлуьн шарвар авай, зи Лезгистан, Лезгистан. Дари дури, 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 чан зи Лезгистан. Дари дури, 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 чан зи Лезгистан. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрикада чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, чи лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун атана акъатнава Цуругърин хуьруьз, Ахцегь райондин. Авазва чун юкьван школада. И зи патав школадин директор Кулиев Бакъи Мелибекович. Исятда чна гьадаз гаф гуда, гьада башламишда къе чна тухузвай мярекат, адаз хуьруьнбур чизва, тӀварар кьада хуьруьнбурун, гьабуруз гьардаз са гаф гуда, абуру тартиб и хуьруькай. Чухсагъул, Максуд Мавлудович, Аллагь куьмек хьурай, куьн хош гелди жи хуьруьз атай. Имай асиррин къене амукьзавай кӀвалах я. Гьелбетда, са передачадалдини вири санал лугьуз жезвай кӀвалахар туш, амма ки хейлин кӀвалахар чун лугьуниз гьазур я, чна акакьар ийизва гьар са яб гузвай чаз гьализ-визи. Сагърай куьн, заз куьн къе танишариз кӀанзава чи иштиракчийрихъ галаз, башламишиз чун жи Велихан муаллимдилай. Чи уьмуьрдин къене лезги чӀал, лезги литературадин тарсар ганвай муаллим я, зи кӀани муаллимрикай са муаллим я, зазни тарсар ганвай зи, вичин 50 йисав кьван агакьна школада кӀвалах авунвай кас я, уьмуьрдин къене вичин тарихдин, насигьатрин, грамматика лезги чӀалан артух авунин тарсар гана, гьар са кас виликди ракъурнавай кас я. А патал алазва чаз Фикрет стха, чи Афгъанистандин иштиракчи я. А патал алазва чаз чи Абдулвагьаб халу, Абдулвагьаб халузини чӀехи уьмуьр авай инсан я, чӀехи хизандин кьил я. Гьадани вичин уьмуьр гьи совхозра, колхозра, майишатра, вири чкайра кӀвалах авуна акунвай кас я. А патал алазва Артухан халу я, гьамни вичин чӀехи хизандин кьил я, буба я, ва гьадан вичин тарифни вичи генани лугьузва, заз ада жи гьукуматди тахьанвай чка авай туш, вичин уьмуьр хизан хуьн паталзи ва гьакӀани вичин кӀвалах къалурун паталзи, гзаф уьмуьр-девир чи каш-мет, цӀийивал, артухвал акунвай ксар я гьабур. Ахпа Абдулкъадир муаллим Мегьединович, чи школади инглис тарсар ганвайди, лезги чӀалан тарсарни ганвайди, хейлин йисар, гьадазни 40 йисалай виниз кӀвалахнавай стаж ава. Гьадан вичин уьмуьрдин къене хейлин ксарикай, чна лугьузвачни, итимар авуна ракъурнавайди, гьакьул гана, дуьз рехъ къалур авуна. А патав гвай кас язва жи Мавлудин стха, чи патриот халкьдин, вичин хьтин пай кутазвай инсан я, дуьз гаф лугьузвай инсан я, чухсагъул гьадазни. А патал алазва хьи чи Асанали муаллим Сефербегович, вичин уьмуьрдин къене историядин тарсар гуз 40 йисав кьван илис авунва, ахпа тарихдин тарсар гузва, вичин гьамиша вилик пад къалур ийиз, школадин къене хейлин аялрини грамотаяр къачуз, Махачкалинский турнирризни физ, гьанани чкаяр къачуз хквезвай ихьтин хъсан муаллимрикай сад я, чи ватанэгьли я, чухсагъул вичизни. А патал алай зи Велибег муаллим Тажибович зи бубани я, вичин уьмуьрдин къене сифте химик я хуьре кӀвалах авунвай, гьадазни 40 йисалай виниз химия тарсар гуз стаж ава, вичихъ вичин кӀани аялар ава, вичизни гьуьрмет авай кас я аялрин патай, вичин тарсар гайи ксарин патай. ГьакӀ хьайила ибур жезва вири чи къенин иштиракчияр, кьиле тухуз кӀанзавай ксар. Гьада чун иниз гъанвайди я. Амма Масуд халу изней жезва, валай эмейзин. Атанватир са сеферда хуьруьз. Тахун хуьряйза. Ахпа заз хуьруьчи вахтунда бубад лугьуда тир ман, чи хуьруьнбур, и цӀуругъиз са кьвед-пуд хизан куьч хьанвай лагьана, ада девирда. Вичиз ван атанвай лагьана. Ахпа за и хабарар кьуна, заз вунер атайвал, ахпа за патарални хьана, гьанал хабарар кьуна, за Дербентдин сад гъал куьруьнви сад ширин лугьудай сад, чидада. Чида. Гьадалай за хабар кьурла, куьруьнви за Татарханрин ихьтин, амма кас авани лугьуда, хун Фатимат авайди лагьана. Адалай заз 25 кӀвал авуна, абур мана хуьре авайди лагьана. Ахпа шаз са йис вилик зун иниз атана. Бубад лугьузвай тир ман гьамиша, икӀ я, икӀ я, тир, амуш регьмет фена, а зегьметдин дах жезва ман. Ахпа атана за хабар кьуна, кимел гаш аван, аван хабар кьуна вахтунда аваз лагьана. Ахпа лагьана заз, бес лагьана, Татархандин тӀвар алай тӀун вуч ава лагьана. И Малудин стхад кӀвализ тухвана зун, са кас яна, зи тӀвар рикӀел аламачиз. Гьана заз ахпа вахана ихтилатар авуна, чна хкведа лагьана чун, ам хъжеда лагьана, адахъ галаз связар ава, телефонда рахаз чун, ахьтин абур ава. Сагъ хьурай, вазни, куь хуьруьзни берекатар хьурай, директор, чан сагърай. Заз давамиз кӀанзава ихьтин суал зи. Сифтени-сифте чи хуьруьн тӀварунилай башламиш ийизва. Зав жагъанвай чкайра пуд мана-метлеб аваз жагъанва, гена зун гъалатӀниз хьайитӀа, заз генани хълагь авурай чӀехи муаллимри. Сад лагьай за чӀехи ксаривай са гъвечӀи анани кӀел авун заз жагъана хьиз, бес лагьана, цур, цуругъар атанва хьиз лугьузва, цур, металл, цур ава, гьамай, цур, гьабуру металл цӀурурзавай устӀарар авай чка тирвиляй виликра гьахьтин тӀвар атанваз лагьана. Кьвед лагьай метлеб заз кхьена хьиз, бес цурар, тевлеяр, мал-къара, девлет кваз хьиз яшамиш жезвай халкь яз атанвай тӀвар лагьана. И пуд лагьайзини заз цӀи информациядай кхьена хьиз, бес лагьана, зирагъ гафунилай атанвай тӀвар яз жагъанва заз. ГьакӀ хьайила, яш, хуьруьн яшдикай рахана хьайитӀа, делилар ахьтин чӀехи авач, ну, тахминардикай чавай лугьуз жезва, тахминардикай чаз, бязи кӀвалахнар тахминар хьайитӀани, муькуьбур делилар аваз лугьуз хьи чаз, жи историядин, тарихдин муаллим Асанали муаллимди лугьузва, гьада чи хуьруьн тарихдикай са гъвечӀи суьгьбет ийиз чаз. Чи хуьр лезги хуьрерик лап куьгьне хуьрерикай са хуьр я. Гьа куьгьневал адан доказать ийизвай кар, жи хуьруьн къене хаш динзерди кучукнавай сурар агакьзава. Хаш динзерди. И История Дагестандин кхьенвай кар я, кьуд лагьай векдиз, примерно 370 лагьай йисара чна эрменийривай хаш дин кьабулна хьана са тӀимил вахт. Арабар чеб къвез, жина хаш дин гваз, христианский дин аваз авай. Гьа вахтунзин сурар ина авай, алай чкаярни авазва, гьи хуьруьн къеняни кӀвал-йикъ эцигай вахтунзин, гьи школа ремонт ийир вахтунзин гьинани сурар гакьуна. Имай ихьтин доказательство я жи хуьр куьгьне жези. Примерно жи хуьруьн чавай лугьуз жезва, лап михьиздаказ 1600, 1700 я лагьайтӀа чун ошибка туш. Ахпа чи хуьр гьа сифте кьиляй мал-къаридални чил цинел машгъул хуьр я. Жи хуьр алай мензилдал, урус чӀалалди терраса я лугьузва, террасное земледелие авай, гьар хизандихъ вичин кӀалубар, вичин мензилар авай, санал маса шей тегъиз, гьа и чкадал чпи чпин кьил акъудзавай инсанар алай чка я. Арабар атай вахтунда чна дин кӀанзавайни кьабулнавай хуьрерикай сад я. Гьи кардихъни жи делилар ава. Рехъ ацукьзавай патан мискӀиндин чине къванер ава. Зи гьуьрметлу стха, зи гьуьрметлу товарищ, зи гьуьрметлу кӀелни рекьяй пара савадлу алим инсан, доктор исторических наук Закарьяев Замир Шахбанович кьвед-пуд сеферда ам чи хуьруьз атана, ам къванерал вуч кхьенватӀани переводна, и са къван ава, са къван. А чкадал интересный са кар ава. Са къванцел кхьенвай ихьтин кхьинар, куфический почерк, им древний иракьда ава гьа кхьинар, жи мискӀиндин гьа къванцел ала, жи Дагъустандин ва Россиядин территориядин а почеркдал кхьенвай кхьинар авач. ГьакӀ хьана, чавай лугьуз жезва, чун жи хуьр сифте дин кьабул авунвай инсанрикай сад лагьай хуьрерикай сад я. Ахпа маса къванцел кхьенва, бес лагьанва и чкадал мискӀин эцигайла, арабрин чпин полководец Абу Маслама, анихъ историяда Абу Муслим лугьузва, яз Абу Маслама я. Гьадан теклифдиз эцигнавай мискӀин лагьанва са къванцел. Маса къванцел гьа исятда гьа мискӀин эцигнавай рагьметлу халуйрин, бубайрин тӀварар ала. Вот. И чавай лугьуз жезва, а сифте мискӀин анал эцигнавайди 1167 лагьай, 12 лагьай векдин юкьвар эцигнава а мискӀин. Алай мискӀиндикай чун рахайтӀа, алай мискӀин 1913 лагьай йисуз эцигнавайди анал, эцигнавай устӀарарни Эюб буба я, Къариприн Эюб буба, гьам нин нафакьадиз эцигнава лагьана хабар кьуртӀа, ам эцигнавайди рагьметлу Гьажи Къурбан чӀехи бубадин нафакьадиз я. Нафакь лагьайла, гьадан девлетдиз эцигнава лагьайла. Гьажи Къурбан чӀехи бубани Юсуф буба жи хуьряй сифте гьайзал фенвай ксарикай сад лагьай инсанар я кӀваче-кӀваче. Гьа исятда жи хуьряй гьайзал фенвай инсанрин кьадар лап пара я. Виликди жи хуьре кьуд мискӀин авай, кьуд мискӀин. Ну, виринлай чӀехи мискӀин гьа исятда гьа кӀвалах ийизвай жуьмя мискӀин я. Гьа мукьвара буквально гьа са кьвед-пуд варз инай виликди ана еке мулуд гана Алиханов Бейбулат лугьур стхади, вич гъурбатра авай инсан я, агьвал квай. Еке расходар авуна, пара хуьрерай мугьманризни эвер гана, лап екедаказ мулуд гана, гьа мискӀин ахча хкуна, сагъ хьуй гьаниз атайбурни, гьа кьил къуьруь ксарни. Ахпа инал цӀийи мискӀин эцигнава и жи Агъа мягьледа. Агъа мягьледа мискӀин эцигнавай кас вич рагьметдиз фена алатай йисуз, Украинада яшамиш жезвай кас я, Магомедов Ризван лагьана. Гьамни вич савадлу касни я, и агьвал квай касни я. Гьада вири, гьа къасаб гьамни расходар ийизвай вичин гъиле къачуна гьам кӀвалахар кьиле тухвана. Жи хуьр хъсан хьун патал зегьмет къачузвай стхаяр пара ава. Жи хуьр гьахьтин стхайрикай Имамудин стха я, Букар стха я, а чна тӀварар Бейбулат стха я, генани пара-пара инсанар ава, булахар гъизвай, гьахьтин кӀвалахар кьиле тухузвай инсанар. Жи хуьр генани артух крар ава, гьихьтин крар. 1936, 37 лагьай йисар жина колхоз арадал гъана. Колхоз арадал гъай вахтунда, гьам колхоздик кваз жи хуьре Ахтыкакинский канални эцигна, лап еке пай кутуз жи хуьруьн Инсанар я, вучиз лагьайтӀа патан хуьрерай атанвай инсанарни чи кӀвалера хъуьтуьз къарагъиз, са йикъазни, кьве йикъазни ваъ, пара вахтунда. ТӀуьна гьа жи инсанри ам авуна, канални эцигна, ишлемишзавай кьван виридаз еке-еке хийирар гурай, я Рабби Аллагь. Ахпа дяве башламиш хьана жи хуьряй 108 кас фена. 108 кас фена, абурукай 60 кас рагьметдиз фена гьамра, 48 кас и хуьруьз хкана. Гьа 48 касик еке орден Красное Знамяяр, За отвагуяр, За Кавказ, гьар жуьредин медалар, орденар авай инсанар ава. Са халу, са халу, Тагиев Гьабибуллагь халу, кьве орден алаз хтана Солдатский славадин, пудни кьвед лагьай степенрибур. Сад хьанайтӀа, чавайни лап генани дамах ийизвай кас я, жи хуьряйни Дагъустанда ирид кас ава, Солдатский славаяр авайбур. Сад жи хуьряйни я, ну, чна ам гьана кутазва, рагьмет гайи вичиз. Са зарафат чебедин хьи, гьадан стха Мукаил халу капитан яз хтана армиядиз, немцеривай гукъудна мотоциклетда гваз хтана гьи хуьряй, дяведилай кьулухъ пара вахтар гьада гьа мотоциклетда гваз гьа гьина авай ама. Гьахьтин викӀегь, гьа дяведилай хтайла, яшар хьанвай вахтунда гъуьрчез фейитӀани, садаз куьмекиз цализ газ фейитӀани, гьахьтин викӀегь тир. Гьайиф хьи, жи хуьре къе са ветеранни амач, чпиз виридаз рагьметар гайи. Ахпа чи хуьре 78 лагьай йисуз, 56 лагьай йисуз венгерский событийра участвовать авур инсанарни ава. 78 лагьай йисуз чехословацкий событийра участвовать авур инсанарни ава. И 79-ни 89 лагьай йисара и Афгъанистандин дяведин участвовать авур муьжуьд стха ава чахъ. Сад рагьметдиз фенва, амай стхаяр вири в здравии, чпиз яргъи уьмуьрар гайи. Са бязибурухъ За отвагу орденар ава, са бязибурухъ масад-масад гьар жуьредин чпин викӀегьвилер къалурна, исятда абур чи хуьре яшамиш жезва, чна вири патарихъай къе абуруз гьуьрметзавай инсанар я. Ну, кӀел-кхьин авунвай инсанрикай чна рахайтӀа, чахъ докторар ава физ-математических наук, чахъ докторар ава технических наук, чахъ гуманитарийрай авазва. Ну, са стхадикай за ихтилат ийизва. Гусейнов Руслан лугьур, доктор физ-математических наук, Москвада авайди я ам. Амма сифте Чехиядиз приглашатьна гьаниз фена. Ахпа ам Швециядиз хьана. Исятда Америкада вичин хизанни галаз гьана яшамиш жезва. ТӀвар-ван авай алим я, просто урус чӀалалди адан лекцияр востребованные во многих странах, и гьавиляй санал алач, амма гьина гьаниз, гьана гьиниз приглашать ийиз гьахьтин кӀвалахнар ава. Жи хуьре тӀвар-ван авай художникар хьана, жи хуьре тӀвар-ван авай скульпторар хьана. Ну, са кьве стхадикай ихтилат за ийизва. Чавай лугьуз жезва, лезги хуьрерикай сифте и инсандин силуэтдин памятник авур хуьрерикай сад и жи хуьр я. Чахъ са рагьметлу Пензадин муаллим авайди, Керим муаллим лагьана, Керимов Керим. Гьада вичин гьаятда авуна, 66 лагьай йисуз са хуьре авазвай, просто цларал кикинар гьахьтинбур авунвай чкаяр авазвай. Ну, и солдатдин кӀалуб алай памятник са хуьре авачир, сифте яз гьам и жи хуьре авурди, вичихъ еке и архитектурный кӀелер тавуна, гьакӀа средний педучилище кутанвай стха я, одновременно художникни я, пара зурба хъсан писарни я. Ахпа муькуь са художник хьана чахъ Мегьарамдхуьрел кӀвалахзавай ада, Шейдабег лугьуз са стха. Ада артухвал куькай лагьана куьне хабар кьуртӀа, 80 лагьай йисара и юг России, юг Советского Союза выставка хьана художественный произведенийрин, яни шикилрин произведение. Квез рикӀел аламатӀа, Мегьарамдхуьруьн а центрдал Дружба народов лагьана 15 шикилдикай ибарат я, 15 республика авай хьи. Гьа 15 шикилни гьанал элкъуьрна, еке ама шикил. Гьадаз гьа выставкада сад лагьай чка гайиди, еке премия гайиди адаз, лап заз рикӀел аламач, 1500 вишни, 2000 тени а вахтунин пул. Пуд лагьай са стха ава чахъ, одновременно ам архитекторни, одновременно ам художникни я, ну, вич Москвада яшамиш жезвайди, Гусейнов Сослан. Интернетда адакай авазва абур передачаяр. Анда вуч авунва лагьана чна хабар кьатӀа, он был одним из реставраторов храма Христа Спасителя Ельцин девирда Москвада эцигнавай. Андахъ гьахьтин алакьунар авай кар. Адан выставкаяр Москвада, Москвада, Америкайриз, масад-масад уьлквейриз фена, гьанал къалурзава. Чахъ спортсменарни ава, чахъ спортсменарни ава. Жи коллега Абдулгафаров Серафудин двухкратный чемпион хьана адакай Россияда по лёгкой атлетике. Чахъ сборная Ставропольский крайда баскетбол къугъвазвай стхаярни ава. Чахъ рагьметлу Фейзуллагь муаллим сборная Дагестана по волейболу къугъвазвай стха авай. Чахъ маса са Дербентда авай са вах авай, Азизова, анда Россиядин чемпионатда сад лагьай чка къвезва по бегу на 100 метров, 100 метрдиз. Ахпа стха чахъ еке къуллугъчиярни хьана. Чи хуьряй еке къуллугъчиярни акъатзава. Гьи къуллугъчияр лагьайтӀа, Ахмедов Ильяс лугьур са стхадикай жи хьана начальник ГАИ Республики Дагестан хьана. Жи уголовный розыскдиз кӀвалахай милицияр хьана чахъ. Жи Министерство сельского хозяйствада плановый отделдин начальниквиле кӀвалахай стхаярни хьана. Чи хуьре гьахьтин савадлу инсанар, диндин инсанарни авай. Гьа заз ина са кар рикӀел хкиз кӀанзава. Жибраил лугьур са тӀвар-ван авай эфенди аваз, эфендияр жин тӀвар-ван авайбур пара хьана. Ам Алкьвадар Асан эфендидиз кӀвализ мугьманвиле фейила, иниз гьикӀ чириз къвез хъфизвай инсанар авай. Им са гьафте кьадар хьана гьибурун кӀвале. Им садани кичӀезвач. Алкьвадар Асан эфенди бази идавай хабар, и чи хуьряй фенвай Жибраил бази идавай хабар кьазва. Бес и виридавай хабарар кьазва, зала вучиз ам ийизвач лагьайла, вун зи дережадин инсан я лагьана, за вавай вуч хабар кьазва. Гьахьтин еке гьуьрмет гана и чи хуьруьн инсанриз. Масуб эфенди хьана, анлай кьулухъ зи Зекерия эфенди хьана, анлай кьулухъ зи тӀвар-ван авай фекьияр хьана, Мугьаммад Къасим стха, рагьмет хьуй вичиз, Махачкъаладиз даже амай инра фекьийривай кьил хкаж тежезвай араз гьамиз тухвана, ада диндин рекьяй суалар гайила, адан артухвал, адан савадлувал акурла диндин рекьяй, агь лагьана, неужели лагьана дагъдин хуьрера лагьана гьихьтин зурба гъавурда авай, чирвилер авай фекьияр ава лагьана. Чавай гьа крарал дамахиз жезва, чи школани ци ремонтдик куткарзава, чи директордиз ихтилат ийизва. Шукур хьуй Аллагьдиз, чун иниз атанвай, чаз гьамиша и чи хуьруьз къвайла рекьер ачух хьуй, чун чи хуьруьз къвайла гьамиша шад крарал, бахтлу крарал къисмет хьуй Аллагь. Заз са тӀимил ихьтин суал заз хкваз кӀанзава. И мискӀинрикай рахай вахтунда зун вине куьгьне мискӀиндиз физвай инсан я ман. За ана фена, фейи вахтунда заз и ана вуниз авай, а вини кьилелай гьанвай харакар, ана вуниз авай а гуьлер акур вахтунда жув тажуб хьана амукьзавай, за жуваз фикир, суал гузвай. Яраб Аллагь, лугьузвай за, икьван еке гьяркьуь и тарар чи тамара аважал, ибур гьинай гъанатӀа, гьикӀ гъанатӀа ва ни гъанатӀа, заз гьа суал заз икӀ желбиз гьадан гъавурда акьуна кӀанзава. Пара кьадар сагъ хьуй, ярани чуьниз атанвай. Пара кьадар сагъ хьуй, чуьниз гаф ганвай. Зун пара шад я, вучиз лагьайтӀа чи президентни атанва, вучиз еке шадвиле, еке праздник я гьисабзава чна амай. За куьне лугьун авурзи, Сталинди атана, Ельцинди, иниз атай кас хьайи туш. Только гьам. Ам чи праздник. Къе инал атана, вучиз чи хуьр чимишнавай, чи хуьруьз вучиз ихьтин ам гузвай за халкьдиз чуьне. Ихьтин гьам са шадвал я зи. Ада кимивилер, артухвилер, и гьихьтин хуьр ятӀа, абур тийижайбур пара жезва. Абуруз чир хъжезва и ихтилатар, хабарар. Ахпа са чан ви, что касается вучиз мискӀинар. МискӀинар вучиз эцигнавайди, за чӀехи бубади, памать я. Амайди эцигнавайди вичин счётда. Ина муаллимди хъсан ихтилатарни авуна, гьабур вучиз амнавайди. Ахпа гьана гъварар гъанвайди абур инжи таме. Гьа гъварни гъана. А вуне кимик са гъвар квай чаз вирида чизва, ана, я, са гъвар. Гьамайни жемят куткана, пара еке ицӀи, ам, гьахьтин там авайди инжи ина. Абурун. Ахпа вуч лагьайтӀа, вучиз къене патар отделка я. Бекир Рамазанов, ам вуч я, Бекир лагьана, ам авайди, ба, ам муаллим. Гьада дуьзарнавай зун абур вири, мигьраб лагьана, чи, ам къакни физва, амзавай. Гьам ина, гьа мигьрабна, гьа Бекир авунвай, гьа Бекир устӀар я, лап тӀвар авай, лап почти дуьаз. ГьакӀ хьайила, в общем, гьа кас я, в общем, гьа чна и мискӀинар гьабур къе вири сагърай, в общем, хъсан зегьмет къачуна, кӀвалах эцигна, исятда мискӀинар дуьз хъувуна, исятда, в общем, мировой мискӀин хьанва гьадакай. Инал эцигна чуьз зегьмет гайи гьа мискӀин, гьабур авуна инал муаллимри, ибуру лагьана, в общем, гьа шутар. А что касается Црилар. Црилар, в общем, жи районда передовой хозяйство я, са хозяйство я. Зун 37 лагьай йисалай, яни зи 50 лагьай йисалай зун стаж авай колхозда. 13 йис аваз. Ну, вахт ахьтин зи, чал гьалкӀа. Качин, мекьи. Иниз украинцияр атана, жибри хвена. Иниз, в общем, чна, в общем, гьа кӀвалериз паяр авуна, муаллимар атана, учительницаяр атана, гьабур, ама украинцияр. Качин, мекьи вахтар, в общем, гьалкӀна, жи хуьре, в общем, ихьтин техилар цазвай, ихьтин чӀурара, картошкаяр авазвай, хъсан тӀвар-ван авай, хуьрерикай са хуьр я ина жи хуьр. ГьакӀ хьайила, в общем, жи хуьр еке дружный, ихьтин зегьмет къачуна, зегьмет цаз рикӀ алай, зегьметдикай менфят къачуна не только жуваз, ам гьи гележегдизни атанвай инсанризни еке зегьмет, ам, гьанкӀ къачуна, еке, в общем, ам, хвена, ам, инсанар чна аваз вахтунда. ГьакӀ хьайила сагърай, исятда авай чун пара зегьметкаш, зегьметдин гьар вичин хизан хуьзва, сад лагьай зависим тушиз. Са уклон инихъ гьана хуьзвай туш, по рамка, гьукуматдин рамказва къвезва чун вири. Жи хуьре ахьтин са кӀвалахни хьанвай туш. Зун мадни яхун ийизвач. Ахпа са чӀами, в общем, чна вири дружный жи хуьр пара, любой кӀвалахни, любой чкадиз, любой ихьтин, лап чан гуз инсандиз, в общем, гьахьтин гьуьрмет авай хуьрерикай са хуьр жи хуьр. И луьксни гьакӀ я, гьа исятдани гьакӀ я. Пара кьадар зун шад я, зун гьа хуьре яшамиш жезвай, и хуьре зун дидедиз хьана лагьана ихьтин хуьре. Чун пара кьадар сагърай, ина муаллим, хъсан тар, чун сагърай пара кьадар. Хуьруьн халкь квел машгъул я? Хуьруьн халкь, в общем, основной, в общем, земледелие, в общем, полевой кӀвалахни. Ахпа са чан картошка я, келем я, ахпа са чан я, им дагъдин чка я. Дагъустандин. Келемар маса гузва? Ма келемар маса гуз, картошкаяр гуз, в общем, ахпа годовой, в общем, семейный бюджет кӀватӀ хъувуна эхирдиз, ам распределение ийизвай вичин хизандиз. Иниз главный кӀанзавай, и жи школа. Пара кьадар сагърай и муаллимар, исятда авай. Жи хуьр, в общем, лап и пис са чкадал алай луькс я. Авачир муаллимар. Амма исятда вири жи хуьруьн абур хьана, исятда золотой медалар къачунва. История заз чиз, жи районда хьанвай туш, акьван кьве-пуд касди золотой медалар къачуна. Это значит, что хъсандаказ зегьмет къачуна, аялрал, гьабурукай арадал рад гъизвай муаллимар, пара кьадар сагърай, ам жи гьакъикъи я муаллимар, ам жи зегьмет я, ам жи гележегдин илимдин начало гьам я, ам жи хуьруьн главный гьакъикъи ядро я муаллимар. Сагърай. И мадни ваз суал авай заз, гьелбетда, жи хуьруьн къене чӀехи устӀарар мадни масад рекьерани авазва. Масад эсеррани лагьанвайвал, это уста Идрисаз, месела, ктабра лагьанва хьиз, муькъуьз пекер ийизвай устӀар лагьана. Ну, ктабра тахьай гьахьтин чкадал чӀехи имаратар эцигай устӀарар чахъни виликра авазвай. Жи вацӀузни пекер ийизвай устӀарар къунзинбурни чахъ авазва. Ну, а къунзин муьгъ жезелзи, а муьгъни чаз амай акьван герек хьи, герек хьайи, вучиз лагьайтӀа жи чӀехи пай картуф, келем а пата, къузай пата цазвай, гьа пата, и пата хкун патал чаз а вацӀай къвез жезвачир муьгъ герек я. ГьакӀ хьана сифте муькъуьн ихтилат чаз ая ман чуьне, ада акунар, ам гьикӀ вуч, гьинал алайтӀа, и цӀийи муькъуьн ихтилат ахпа чна. Ацукьна хъухъ. Гьа, муьгъ вучем гьана авунвай сифте и муьгъ ийизвайди, им при советский власть гила ракьан вопрос, ракьан рельсаяр, абур гъана авунвай муьгъ я. Заз ахъайзава. Гьа и муьгъ жи чӀехи бубадин мискӀин эцигайда. Гьада вичин счётда эцигнавайди, амма варар гъана интернет. Гьада эцигнавайди прямой гьана каканси лугьуз, гьана эцигнавайди ам я гьада вичин. Чугъвани им я лушем, рекьин абур эцигна, аксиямбур авурла, гьам еке устӀарар, гьабур кӀватӀ авуна, еке ушманбур авуна вичин чкадиз гъанвай зан сифтени эцигай замай, кӀарацни. Има чуьне 24 лагьай йисар эцигнавай, и рекьин муьгъ. Гьа, рекьин муьгъ эцигай устӀаррикай Ибрагьим хтул, ма, вичнера, чан, са пад, гьам я устӀар. Са тӀа муькуь патал за честно, са устӀар чӀехи гьам я лагьана чиз адан невейриз за шей лагьайла абур гьикӀ ятӀани акакьнач. Аллагь куьмек хьуй вири ксарилай. Гила зазни са тӀимил ихьтин, рагьметлу Давуд Даш лугьуз са кас авай жи хуьре, амайда заз и гъвечӀи кьиляй ахъайиз чиз ман, жи гьа муьгъ муькуь дережа виликра авайди заз чиз вучиз лагьайтӀа, ада ахъайзавай заз куьгьне хьтин хабарар. Бес Хъуьлуьдиз физвайбур, атана и жи муькъвел физвай лугьуз абуруз, вучиз лагьайтӀа а пата а Хъуьлуьдин а хъемуьгъ авачиз, и жи ина физвай лугьуз, а муькъвел а Хъуьлуьдиз фин паталди Исрафил викӀин кьилел узукь гьанал фу-зад кьас чпин хъвана, ахпа и жи муькъвел яна физвай лугьуз абурун текейрихъ. ГьакӀ хьайила и жи муьгъ фазла авай муькъвелриз чаз аквазва ман. Ахпа гьабурузни эциг авун, устӀар Идриса эцигай муькъвелрикай сад гьабурун и ване муьгъ, ване муьгъ, и жи муьгъ жи устӀар эцигайди. Ну, хуьре яшамиш жезвай агьалияр, Аллагь куьмек хьуй чпиз, давази девирза хъсан тахьай чизва, халкь вири вичин зегьметдалди, туразарни, яцаралди цанар цаз халкь ишле хуьн паталди зегьмет къачузвай инсанар гзаф авай. Ахпа михьияр чуьллер лагьайтӀа, ване камун лугьуз участказдай башламишна, зегье кӀалар, чигниз кӀалар, ахпа силер цар кӀалар, ибур вири тураз яз цан авуна, зегьмет къачуна, масул цана халкьди чпи чеб хуьзвай зегьметкеш инсанар я. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, Аллагь куьмек хьуй квезни атанвай, и жемятдизни чун чир хьана, абурун условиякай хабар кьазвай. Сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьуй чаз виридаз. Я сагърай, а суал заз чна са гъвечӀи хквезва, Абдулвагьаб халу. Ну, и заз икӀ лугьуз кӀанзава ман, зун са бязи чкайрик ама, чвез лап хъсан чизва. Гьар са дагъди мал-къаради, хеб-малди ман яд хъун паталди ихьтин чубанри куьгьне тарих сетемра хкязавай ахьтин чкаяр, мал ацукьар, къаялай, фед-тӀвар тежер. Ва гьахьтин чкайрал, гьелбетда, ваз куьне чкадал булахни алачир. Ва а булах гьаназ гъун паталди, заз и патан, а ири чин таралай, талалай инихъ сетенвай гьанрикай куьгьне гелер ахкурзава. Гьана кӀарасрай атӀана, кӀарасрикай чӀухурар авуна, гьада ванел чӀухурар эцигна, ва гьа чӀухур аваз, ну, исятда турбуйра аваз ман, гъана гьа синерал гьинал-гьанал а вахтара рагьмет гайи ксари эцигзавай булахар. Эцигзавай. Гила и алай вахтунда и са тӀимил хьтин турбу жагъурун, къачун регьят хьанва. Гьазур пластиковый турбуяр атанва ва гьакӀ гьавиляй завай ихьтин цӀийи булахар гъанвай, булахрин тӀварар кьаз жезма а вахтунда авачиз гьил гьасил хьанвай. Месела, Букар булах пайда хьанва, Агъа Рагьим халудин булах пайда хьанва, Зиявдинани Селимханан а ване анал гъайиз, цӀи хъунва ам стхази. Ахпа Гьамзез булахар атанва ва эхиримжи булахрикай сад язва чаз и Мавлудин стхази вичин садакь-мафакьдиз гъанвай булах, ам са шумуд са варз гьанавай, адал еке зегьмет акъалтна, адаз жи халкьди еке куьмек авуна. ГьакӀ хьайила гьана гьихьтин са гъвечӀи кӀвалах вуна кьиле тухванатӀа, гьикӀ вавай кьиле фенатӀа, Мавлудин стха, вунани са ихтилат ая чаз. Чун хош гелди, чун сагъ хьуй, инал передача тухузвани гьиниз атана, чун рикӀел атана. КӀвалах лагьайтӀа, булахар гъун фаз я фикирзи кваз я ам за. Ну, амма икӀ инсанар къекъвез завай ам жезвачир, инсанрихъ галазни ам хьайи вахтунда хуьруьн инсанар виртӀ лагьана, давай ам виртӀ, хъсан кӀвалах я, давай ам ийиз лагьана. Куьмекдиз атана абур чи вири сагъ хьуй, садни кьулухъ са куь къуьчӀнач. Жи инсанар акъал хьизвай виниз, лап варцарал чна хьана атана, чнани пуд-кьуд чкадиз яз ятар гъана. Ну, сагъ хьуй чун, иналди атанвай инсанарни, чвезни Аллагь куьмек. Квез, ва квезни ихьтин, заз икӀ лугьуз кӀанзава, Ятахан стхадиз лагьай ихтилат садра чун хуш гелди. Ятахан стхадиз ихтилат добавить. История зурихъ жинис удивительный касни тир. Ша Аллагь мел кваз, мел кваз. Аллагь куьмек квада, гележег я Аллагь. Аллагь квада, наследникар хирая Аллагь. Я его обожаю. Признал единственный человек, который взрывал. Садран теш, са кас садран теш. Значит, за шад я, за школу учил, за газ гуза занда. Газ. За црар кас ихтилатиз кӀанзава. Црар лагьайла, зегьметкеш халкь я, добродушный халкь лагьай чӀал я, за чиз. Ишдайда, хъсан яшамиш жезвайбур, и дереде гекъигай по сравнению маса хуьрерал. Зегьметкеш я, ишдайда, чем ишхилай. Ибур булахар авай, Аллагьди ганвай булахар гвай, Аллагьди берекат ганвай халкь я, булахар авай, ятар гузвай камар авай, вацӀ авай, вири чпи тухул цазвай, чпин дунажар чпи кьиле тухузвай, тухул масанар тегъиз, син чкадиз калар авай чахъ, зе калар, тӀвар вири, мал-къара, хеб мал вири гьикӀ хуьзвай. Саки гекъигайла дереде чун сегьер яшамиш жезвай, гьакӀ чаз хуьр бегенмиш хьана, чаз переселять хьана чи хуьр, атай инсанар авай дереде. Атана куьгьне чи хъсан яшамиш жезвай хъфей чна, гила коренной, коренной хьанва, и чкадбур хьанва, и гьуьрметни авазва, и кьецӀи хал авай туш. Пара гьуьрметлу халкь я, халкь сагъ хьуй чи, вилик Аллагь. Ахпани гила и вучиз исятда инсанар жи тӀимил хьана население лагьай суал хьана. За рикӀел 77-й год, 700 я аваз школади, А, Б, В, Г классар авай. Лугьуз жуван хъсан авайди гьа кӀвалахни. Гила гьи вучиз исятда тӀимил хьана, 130 аял ама школади, гьи вучиз гила касбина. Сад лагьайди сельхозпродуктар арза хьун четин хьанва. Техника тухуз такьар чкайра чахъ, чилер, пар чилер техника такьазвай, вири чи гъилез кӀвалахна кӀанзава, зегьмет, лопатка, атӀуз диргесиз векьяй, гьин хьанвай ана, дружба я, ана проблема цибур. ГьакӀ жегьилар фермерар гьатвал хьанва Россиядихъ. Тюменской области я 450 хозяйство црар, 450 хозяйство. Са Тюменской области. Фена гьана къазанмиш, гьана пул аваз хьайила, условияр аваз хьайила, гьана вичиз къазанмиш. Условия маса хьанва, маса хьанва, условия. ГьакӀ гьи чаз условияр авай гьукумат я. Пехил хьана чал маса гьукуматар, дава, душманар, душманар чава, чи гахуриз кӀанда, ярдум я Аллагь, чи планар кьиле тефира, ярдум я Аллагь. Гьа чун гьабур душманрин хъиле генани гьуьрметлу жез сад сел Лезгистан, лезгияр чи, и хуьруьн халкьни гьуьрметлу жез генани гьабур хъиле. Сагъ хьуй Аллагь чун, Аллагь куьмек хьуй, кӀвачел хьуй, къуват хьуй, хир хъсан хьуй, ярдум я Аллагь. Сагъ чвезни, Аллагь куьмек хьуй. Чирвал им инсандин яракьни я, улакьни, лугьуз ихьтин лезгийрихъ са мисал ава. Жи школази сифте мектеб ачух авунвайзи, эцигунвайзи 1938 лагьай йисуз. Ктабра, дафтарра, документра авазва гьакӀа, ам вини патан корпус я. Ахпа гьа йисалай инихъ чи сифте начальная школа, ахпа мад-мад ачух хьанва жинра. Сифте выпуск 10 лагьай классдин язва жи Абдулкъадир муаллим Магьединович. Вот, гьа сифте выпуск, сифте кӀелер гьикӀ кӀеле физвайтӀа, гьа вахтарикай са гъвечӀи суьгьбет чуьне ая. Баки муаллим, чи сифте ахъайнавайди 10 лагьай класс, а вахтунда 11 авач, 10 лагьай класс авай чи сифтебур я. Жи, тахьай чи паталай хуьруьгиз физвай, маса чкайриз физвай. Аллагьдиз шукур хьуй, чи 18 кас авай вахтунда кьуд руш, чи кьуд гила са килиди институтар, техникумар куьтягьна, техникумар куьтягьна, чӀехибур институтар куьтягьна. Лап пара хъсан исятда чи стхаяр хьтин, рагьмет гайибур, рагьметдиз фенвайбур, рагьметдиз фенва, чан аламайбур чаз лап кӀвализ фин хтанани, хъяр жез вири чи сад са стхаяр, вахар хьтин авазва чи алакъаяр жезва. Ина и ихтилатар жи хуьруькай са кьвед-пуд гаф истекьла, на тӀварар гьина тайиз тӀа, Саня стхади ахъайна чаз инал. Зи рагьметлу дуст авай Ибрагьим Гьуьсейнович, чӀехи шаир я, чаз виридаз хьизва. КӀвалер фихна, чаз патал тун, зи хъсан алакъаяр аваз, за ктабар кхьенва, чаз акуна зи шиирар кхьенва. Ада цурук тӀвар, ада лугьузва, цурук гуьгъуьна алакъа, яни и хуьруьн яракьар кьудай устӀарар аваз, яни зурба куьгьне вахтара. А яракьар кьуд, ана, гьадан бад чи са поэма я, ада, Нажмудин Самурскийди юлдашдиз чна бахшнавай поэма я ман, гьадакай гьана кхьенва, Шарвилиди яракьар гьазур авурди, андаз ихьтин пек-пек ракьур, ихьтин кьекьар лугьузва, гьам гьазур авурди цуругвияр лагьана. Гьам гьахьтин ихтилат ама чи поэмада. Мадни да, Самур журнал са вилик Самур журнал, ада гьанин кхьенвай журналдикай 60 сефер, кьуд чкаяр кхьенва мад. Гьихьтин тӀвар гьинай атанвайди, гьи форма хьанвайди, ви и вучиз цуругъар урус яз зурухъ гьа гафар хъсан лагьанвайди. Чи хуьруьн адатрикай, гьабурукай чна бес ихьтин гьар са хуьруьн хьтин кьетӀенвилер авазва. Чи бязи амалрилай, ийизвай ихтилатрилай, гьада кхьин бязи вахтара лугьуди чун, им флан хуьруьн инсан я лагьана. Жезва. Гьахьтин авазва. Чи хуьруьн кьетӀенвал гьихьтин я лагьайтӀа, чаз нетӀер физ, рутул рамаз физ рехъ ава. Хуьр патав гва, вучиз машинар задна машин хьана, мукьвабур гьа и хуьре чна гьуьрметзава, гьамиша кьабулзава кӀвале, мегьманперес халкь пара, гьуьрметарзава чна. Чахъ галаз гьакӀ хана-хвал, яр-дуствал пара хьана, пара хьана галаз. Адан гъейри гьи са чи кӀвал эцигин месэла, хуьруьнбуруз чпи гьуьрмет. Чи хуьруьнбур гьи, заз рикӀел, зун гъвечӀи вахтунда гьана кӀвалер эцигай вини машин рахавачиз кумуш физва, са тим заз са мал яна хъсан. Гьада хъван са къван къачуна, хтан гьа кӀвалзавайда гьана акадахъ, гьа къван, гьа кас, гьа кимек кӀан хьана, ийизвай кимек катди. Са мекис физва гьана са вичи вилер авазва да кӀвалер эцигай. Гьана къачун са 15 минут, къадикьаз кӀвалахна кацайрикди, гьана ян физвай чун кӀвалахна. Гьахьтин гьуьрметар авай, зи гер, Аллагьди гер мекивай хьайитӀа, за чилеш, за жилан жишна, ихтилатар авай, вилик ваз хъсан тежер, Аллагьди хьайила кӀвалахна ви. Са ада и чи хуьруьн чкайрикай, бязи чкайрикай риваятар, вучиз Салман тагьар лугьуз, вучиз Гьекье тагьар лугьуз. Гьабурухъ алакъалу стар, абуру кӀватӀна са кьадар стар. Абур аваз гер, Аллагьди гер, ам са печатьда белки акъудиз хьайитӀа. Мадни и сина са ваз акуна, за гъана са ганвай, 1700 кӀелна за гваз акуна, ам туна. Араб чӀалал кхьенва, гьа вахтунда цурур тимзи, инсанзи кьилез Къуръан кхьенва. Хуьруьг жуваз хганва, ада заказ гана, Къуръан кхьена, гъиле чи кхьена, ни вахтунда жезва кӀвалахда чна, гъавурда кван са дин чӀур хьана, гъавурда кван са кӀвалах. Кьведуз гьа кӀел кхьин чир кас кӀвалах. Яни а вахт чи урус тарихда, 1700 гайитӀа, гьа заказ гана цурур араб чӀалал кхьена, адан вахгана шигьидарни алаз, гьа халкь авурла кхьена са чар гуз, араб чӀалал кхьенвай. КӀел тунам за, белки ихьтин куьн тарс-марс хьайи заман лугьуз жезва. Ма гьакӀ заз вуч, мугьманар сагърай. Муаллим, зи ученикрикай сад лагьай зун я, лезги чӀалан тарсариз зун хтай йисуз ада за чка, амай гана, вич экъечӀ хъувуна, вичин чан сагъвал хьурай. Гьа муаллимдин гелер за давамар ийизва, зазни гьа лезги чӀалан рекьерай ихьтин тӀимил абур авач, лучший учитель родного языка зин конкурсдиз фена, даже Махачкъаладиз акъвазна, гьанани призовой местаяр къачуна за 15-й годдиз. АкӀ куь гел за ихьтин квадар ийизвач, ярузни квез къалур авуниз чилишмишвал ийизва вири халкьари. Сагърай, сагърай. Пересвал авачир инсан амайда ва вичин ватан хвена, са ихьтин вилик са суал-месэла эцигна адавай гьализ жезвач. ГьакӀ хьайила ватанпересвал авай инсанарни чахъ гзаф хьанвай зи, сад лагьай суал ада, ватандин чӀехи дяведин абурукай чна ихтилат авуна, Санай муаллим, чухсагъул. Алава я чаз Афгъанистандин дявейри хьайи ксарни авай зи, гьабурукай чаз сад язва инал Фикрет стха, са кьве ихтилат жуван дяведикай, жуван пересвиликай, ватан кӀанивиликай са ихтилат ая. Сагъ хьуй твазвай, чна сагърай, я са дердашрайвал, и дуьньядин гьина дяве хьанатӀани, вириник жи хуьруьнбур квек хьанвай. Гьахьтинбур квай сад зунни Афгъанистандиз фена 80 лагьай йисуз. Жи хуьряй фена муьжуьд кас. Хуьруьн къене. Кьве касни авазвай, шегьеррай фенвай. 10 кас общий. Исятда Украинадани жибур авазва дяведа. Чпиз Аллагь куьмек хьуй, чеб сагъ-саламат хьуй. Чун вири сагъ хьуй чна. Пуд рухвайди чахъ, я цел рухвайди чахъ куьрелзавай, сад Мемедзибуран кӀвалин квай, сад вуни къималанва. Пуд рухвайди цел рухвайди. Вуна патан. Абур маш я сад, единственный рухвайди электрический ток. Председатель зигайдам. Ахпа обработка вот хул, вот инал ратана, ратана. Вуна кому уряхъ гуважи. Позиция хьуй чна са гаф гун къарагъ. Куьн атана Ахцегь райондиз, куь суьгьбет чкаяр. Ахцегь райондиз атана лап гелмиш хьана заз. Гьанал фейи хуьруьн, хуьруьн гьаман заз лап хуьруьн авай чкани, гьана абурун яшайиш вални гьаман лап гелмиш хьана заз. И цуругъар вахъ? Цуругъар заз гила жуван гуравал гьа вахтунда генани. Шазал кӀвалах авай тир. Ну, гила генани яваш-явашди ам жедайди ма, таниш жедайди ма, сад жедайди, кьвед жедайди, ахпа фин хтун жедайди. Ну, чан сагъ хьуй виридан, лап дружный я. Особенно цуругъар. Особенно цуругъар. Ну, молодец, хъсан муаллимар ава. Директор чан сагъ хьуй, молодой директор ятӀани, аваз вири. Чан сагъ хьуй виридан. Гьуьрметлу юлдашар, играми стхаяр, ватанэгьлияр. Белки, чун гзаф хуьрериз физва ман. Ихьтин вопрос, суал къвез жеди, ибур вучиз физвайди я, ибурун мана-метлеб вуч я, ибуруз вуч кӀанзавайди я, чпи кӀвалер гадарна, цвел юкъуз хуьре, кӀваляй экъечӀна ихьтин кӀвалахар ийиз. Чун чи зегьметдиз кӀан вегьейдалай кьулухъ, чун чи Дагъустандикай яргъаз маса Советский Союз, маса республикайра хьана. Юлдаш военный яз, чун гзаф чкайриз переводар ийиз хьана, эхиримжи бес гзаф йисара чун Пермский крайда хьана. А Пермский крайда хкведа чун как поездда аваз хквезвай, как жуван машинда аваз. Чун ина хъфенмазди чун чӀехи коллективра кӀвалахиз хьана, кӀвалахда повышениедиз, маса коллективриз ракъуриз, са шумуд коллективда кӀвалах авуна, а коллективарни вири чи Советский Союздин вири республикайра атана векилар тир, офицерар, хизанар, юлдашар вири. Хъфей вахтунда сразу хабар гана, гьикӀ хтана куь рекьерай кьван яргъаз, квез вуч акуна лагьайла, за ахъайдайла, примерно, Башкирияда, Татарияда хкведайла, а чкаяр гзаф мублагь я. Ана нафтӀадин мяденар, ана виртӀер, чӀижер, ана хъсан соснадин, ёлкадин тамар, ана и семечкадин, рекьинин цуьквер, вири авай гзаф гуьрчег чкаяр гьа ибуруз ахъайда. Абуру заз лагьана, бес куь Кавказ генани хъсан я, куь Дагъустан, квез хъсан древний Дербент авайди я, Каспий гьуьл авайди я. Лагьана заз, эрчӀи Дагъустан генани хъсан я, чаз древний Дербентдилай гъейри, чаз чи Къусар шегьер авайди я, лезгийрин, Ахцегь шегьер авайди я. Чаз хъсан такабур Шалбуз дагълар авайди я, гатузни жив цӀран тийидай. Чаз хъсан жегьил гуьрчег рушар авайди я чи дагълара. Гзаф зирек гадаяр авайди я. Чаз хъсан тарих ава, чаз чи агъсакъалар авайди я, чӀехиди гъвечӀиди чидай, гьуьрмет ийидай, воспитание гудай инсанар авайди я. АкӀ лагьана, чаз лагьана, ахьтин чкайриз чавай физ агакьдачни белки лагьана урус халкьди, та гьар жуьредин миллетри. Чаз и телевизордай кьван акунайтӀа хъсан жедай лагьана. Им фад хьамай гада. Заз белки Аллагьди агакьарин гьа кӀвалахни чаз. Гила чун атана белки гьабурни килиг телевизорда, Аллагьди гана ам хьайитӀа, им урус чӀалдин перевод авуна, маса халкьарни килигдайвал жеди белки чи тӀебиатдиз, чи Дагъустандин гуьрчегвилиз. Им кьвед лагьайди, им са ам я чна ийизвайди. Кьвед лагьайди чи лезги халкь маса гьукуматрани ава. Чи чӀехи Россияда чи лезги хизан авачир кьвед пачагьат ава. Вири килигзавайди я, килиг тийизвайбурузни сад-сад лагьай аквада, виридавай хуьрериз хквез жезвач, хуьрерикай са хуьруьз хьана маса хуьруьз физ жезвач. Гьам жув чун гъурбатда хьана, чаз чизва ватан гьихьтин шей ятӀа, гьам акурла гьикьван шад жезватӀа. Белки гьабурузни шад жен, гьабурун аялриз, хизанриз, чаз ихьтин хъсан тарих авайди, чаз ихьтин хъсан, ихьтин инсанар авайди, яш хьанвай, вири чизва. Хъсан инсанар авай, хъсан берекатлу чилер авайди, хъсан Шалбуз дагълар авай, гьабурузни акурай лагьана икӀ алахъна ама. Адалайни гъейри чун ингье атанвайди я, ингье Хуьруьгиз атана, Хуьруьга Мамед муаллимди, Максим муаллимди чун хъсан къаршиламишна, хуьр къалурна, хуьр хъсан берекат авайди чирзава, уход ава, иесияр авай чӀал чир жез. И Цуругъиз атана, Цуругъани баркалла и директордиз, Бакъи стха, и жегьилдани мажмуа аял хьиз я. Са телефон авуна тийижир касди. Чаз икӀ куь Цуругъиз или Хуьруьгиз къвез кӀанзава. Пожалуйста, заз вуж ятӀани чизвай туш, заз вач, атана, къаршиламишна, вири кӀватӀна, Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь. Квез Аллагьди гана куь хизанрикай, куь балаяр бахтлудаказ яшамиш хьурай, чан сагърай куьн, куьне и куь тарихдикай, куь авай чӀал чиз, чир жеда гила гзаф чи лезги халкьариз. Пример жедайвал, тербия жеда къвезвай несилдиз. Аквада, амукьда, чи несилриз чир жеда къвезмай кӀвалар, ихьтин инсанар авайди, ихьтин инсанар жагъизмай туш, белки хъсан жеда жеди, ну ихьтин инсанар амач, жедач, ну, всё равно жедач. Вуч лагьайтӀа, гьуьрметлу стхаяр, чаз аквазва исятда чи рикӀер, чун рахазватӀани, чи рикӀера вирида залан гъам авайди. Квез дявеяр акунвайбур я, квез каш-мекь акунвайбур, квез генани, наверно, и кӀвалах залан аквазва. Эвелни-эвел ислягь хьурай чи гьукуматар, и дявеяр секин хьурай, гьанавай чи багърияр, вообще чи гьукумат, чи закон патал фенвай инсанар вири сагъ-саламатдиз гъалибвал къачуна хтурай. И чи Шалбуз дагъдин кьил цавайдини агъуз тахьурай. И чи дагълара азаддиз рекьер къекъуьрай, я Аллагь. Хъсан жейранар, картар хьтин жегьилар хьурай чи дагълара. Чи дагълар мадни авадан хьурай. Чи халкьар берекат, бахт, берекат аваз яшамиш хьурай, я Аллагь. Сагърай зи ватанэгьлияр, сагърай зи лезги хуьрер, чилер. Чухсагъул, куьн мад сеферда хваш гелди, куьн акуниз чун гьамиша хвеши я. Чаз чи бубайри тунвай насигьатар абур я хьи, мугьман кьабул ая, атай инсан куьчедал тумир, чӀехидаз гьуьрмет ая, гъвечӀиз хьайитӀани, чӀехиз хьайитӀани сифте жува салам це, кӀеве авай касдиз куьмек це, гьар са герек касдиз гъил яргъи ая ва мад-мад гьахьтин хейлин мисалралди чун чи бубайри, дидейри тербия гана чӀехи авунвай инсанар я, гьа кӀвалахар чна рикӀелай алудзавач, вучиз лагьайтӀа къе гьар касди гьахьтин кӀвалах кьиле тухун тавуртӀа, пакамаз чакай чаз машат жезва. ГьакӀ хьайила чна халкь, Арбен Къардаша лагьанвай шиирда, юнва шиирза, чаз гьелелигза ана бегьерлу тар я, къавахдиз ухшар хтанвай. Амма хьи адакай дуьзгуьнан бегьерлу тарциз ичин ухшар хтун паталди чна хейлин пересвилин, хейлин виликан тарихдин чӀехи крар чи кьиле аваз, гьабур кьиле тухвана кӀанзава. ГьакӀ хьайитӀа чи халкь гегьенш хъжезва, гьакӀ хьайитӀа чи халкьдихъ виликан дережа хъжезва, гьакӀ хьайитӀа чун чи гьакӀ Дагъустандин къене амай чкайрани лезги лагьайла, лезгидин тӀвар виниз хкаж хьана, гьадан дережа чӀехи жезва. ГьакӀ хьайила чвез чухсагъул, Аллагь куьмек хьуй, гьинал атанвай гьи чи халуйриз, стхайриз, дашриз, виридаз пара кьадар сагъвал хьурай, Аллагь куьмек хьурай. Гьелбетда, са тӀимил вахтуналди чавай чи хуьруьн тарихни вири чӀехи кӀвалахар, ихьтин бязи кӀвалахар чавай вири экъечӀариз жезвач, мад сефер кьисмет хьайитӀа, виликамаз гьазурвални авуна, белки чун мадни гуьруьшмиш хъжеда, это, Махсуд халу Мавлудович, Аллагь куьмек хьуй квез, куьне кьунвай рехъ хуш рехъ я. ГьакӀ хьайила, зазни и Абдулрашид Рашидова са кьуд, адакай туькӀуьр авунвай са гъвечӀи куплет, ама шиир авазва, заз и са шиирни кӀелиз кӀанзава чи хуьруькай кхьенвай, Цуругъар тӀвар ганвай шиир я. Зегьметдал рикӀ алайбур я, мерд суфраяр авайбур я, мугьман итим галайбур я, аферин хьуй квез, цуругъар. Лезги халкьдин несилрин чад, гьар са кӀвале аял кьуд-вад, йикъалай къуз хьуй куьн абад, баркаллаяр квез, цуругъар. Гьар са карда якъин, зирек, уяхбур я диши-эркек, сада садаз гудай куьмек, герек тирла къвез, цуругъар. Къенинбур я бустанни багъ, шадвилер хьуй, чанарни сагъ, кьилел хьурай даим куь рагъ, хуьр авадан жез, цуругъар. Аллагь куьмек хьуй квез. Са тӀимил къваз Зарихрин мягьлейра къведа чун, килигин вуч аватӀа. Тейи валер авуна, де заманайри. Са кругар яна, они мискӀиндал акъатиз гьи чун гила, ана рехъ аватӀа килигда. Аваз хьайи заз мискӀиндал хкаж атана, за Зарихрин хуьр снимать. Им вижевай специально. Ибур куьгьне Зарихар я. ГьакӀ и кӀвалер искибур ина ава. А кӀвалер, месела, винел шифер алач, накь вегьена. Гьахьтин кӀвалер чаз мадни акуна Къаршафи чкайра. Ихьтин вижевай гуьлуь балконар ава. Хуьруьн кӀвалер ичӀи жезва, жегьилар физва, вири хуьрера авайди са проблема. Салам алейкум. Они миски. Чи патав къведайла, зун Кьурагь райондин КӀирир хуьряй. Марафар ава дуьз лагьайтӀа. Гьава хъанва, и циф аквазва дагъдивай. И дагъди анихъ ну чи район. Гила ина рагъ ацукь чуьгза. АтӀа сеферда садра мад акӀ хьайиди. Чи патав къведайла чун, чина гьава чӀуруз, издал хъсанзавай тир гьава. ГьакӀ гила рагъ ацукь, нижевай чка. Исятда чун хкажда мискӀиндал. Ина анал чкӀанвай кӀвалер иски, гьам онина хъсан аквада. кӀвалел сифте вегьена, гьа кьуьхьдикай советдиз ахпа цапахар вегьена, цапахар вегьена, вегьизвайди я накьв. Марф къайила, тир гьа накьвал акул лязавайди я. Къене стӀалар, тӀилер татун паталди. Лезгистан, за рухсар чӀал Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде я ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде ватан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим. Чун исятда Зарухрин ана авай мискӀинда. Им мискӀин къене ремонт гьана вижевайдаказ авуна, ина вацӀуна авай столбар аквазва квез гьихьтин гужлубур ятӀа. Ахпа и тахтайрал хъсандаказ ихьтин обзор затӀ мад авуна вижевай ремонтар ава, им кьвед лагьай этаж я. Ахпа первый этаждани вижевай ихьтин затӀ мад пол вижевай красин. Ну, гъилел хуьрна гелкъвезва мискӀиндихъ. И Зарухра кьве мискӀин ава. Сад ава гьана, и, амма, цӀийи мискӀин, им иски мискӀин, им дагъда ава. Дагъда вуч лагьайла идан, и сифте Зарух вуч гьа и дагъда алай тир иски хуьр. Ахпа вич мад гьана ава. Сад за ина куь цӀийи мискӀин кьаз алахъда, ина аквазда гада квез. Вижевай чуьхвей. Арада чун сагъ хьуй, мискӀиндихъ гелкъвезвайди, зегьмет чӀугвазвай. Сабур гурай Аллагьди, атана капӀ ийизвай гьар мусурманди. Чухсагъул. Ихьтин кьакьан гуьтӀуьгар я. Ихьтин вижевай узурарни атӀуз. Красин вижевай къадим ава. Рахни. Гзаф зегьмет алай мискӀин. Сабур гуй Аллагь. ГьикӀ я куь здоровье, кӀвалахар? Таниш жеда чун? Таниш жеда чун лугьузва? Таниш жеда лугьузва? Куь тӀвар вуж я, хала? Загьидат. А куь тӀвар вуж я, хала? Шемсият. А куь тӀвар? Алишат. Зи тӀвар Абузар я. Вири, килиг, вири лезги халисан тӀварар я. Чун къвезвайди хьи, чна и лезги хуьрер снимать ийиз вегьезвайди интернетриз. Гьамани вегьезва, ахпа патара авай балаяр, чи, куь вири килиг хъийизва, чпин хуьруьз эцигайла шад жезва. Суал гун. А дяведин вахтунда, дар вахтара ина инсанар квелди яшамиш жезва, квел дуланмиш жезва? Месела, амма швекай хран тушни куьне? Ковров авани, хала, ина? Мад шад я чӀуз хуьре ина, дишегьлияр? Колхоз ава, совхоз ава, я? Ахпа абур итимар квел амза, квел алахъзавай вахтунда, квел дуланмишзава, абур тамар жезва, тамтар, векь. Тамар ава. Авач. Тамар авай, никер авай. А, онина. Хуьрай, хала. Айшат хала я, идан буба я, Татархан хуьряй я. Идан буба тӀвар Татархан я. Ибуру атӀа гьиз йисар я, чаз чизвач. Ибурун буба и Куругуз акъуднавайди я. Гила гьабурукай чӀехи тухум хьана Татарханрин, ибуруз Татархандай гадани ава, идан юлдаш тӀвар Татархан тир, ам рагьметдиз фена, гила хтул хьана Татархан. Зи бубади Татархан, бубаз тӀвар Татархан. Алибегли Рагьим вуж жезва? Заз тӀвар Алибеги. А, Алибегли Рагьим. А, чӀехи дас тӀвар Решити. Кьве стха лугьузвай тир Алибегни Рагьим. Алибегни Рагьимни Решит, Алибег, Татархан. Зи буба, абур лагь гъвечӀиди. Татархан иниз атал кӀвалах хьанвайди заз чиз. Иди юлдаш Цуругуй, настоящий коренной. Юлдаш Цуругуй. Буба Татархан китара. Дах тӀвар Татархан, ма? Бубаз тӀвар Татархан. Ам гьабуру эцигнавайди бубаз тӀвар Рагьими. Рагьим гада Татархан я. Рагьим хва Татархан я. Татарханри руш зун. Ам эцигнавайди специально Татархан гьабуру квахь тийидайвал. Квахь тийидайвал. Къе ихьтин юкъуз жагъидайвал. Ибуруз аял ава, гадава мад Татарханда. Аллагьди квез шад хьурай, чан сагъ хьуй, я Аллагь. Чаз гзаф шад хьана, вун ватанда, жуван виликай, вун инсан гьа чаз чизвай тушир, чи ийизвай тир чаз. Чаз чидай хьи лугьудай тир. Цуругъа Татарханрин тухум ава, абур чи хуьряй лугьудай тир. Миресардай тир. А вахтунда чун гила ихьтин интернетар авачир, телефонар авачир, чавай икӀ къвез жезвачир ман. Гила им зи стхад гадай фази. Идаз атана, гьалтна. Им идей ам я. Медал. Вид эма. Ви медаль, э? Мад герен ти 11 аял хьанвайди я. 11. Кьегьал дишегьли я, халис Татархан. Халис. Амма Татарханри итимар са тӀимил секинбур жедайди я. Абур. Дишегьлияр са тӀимил туьнтбур. Яни, ахпа папар яманбур жедайди. Ахпа амма итимар екебур жеда, гъилерни екебур, кӀвачерни екебур жеда. Чинар яру. Ада гьакӀ вичиз хъсан аяларни хьана, бахтлу хизан авун тахьай. Аллагьди хуьй чаз. Сагъ хьурай, сагъ хьуй. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ви хьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Ви хьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, за русар чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Зи лезги халкьдихъ зи рикӀ кузва, гьар са инсандихъ мурад я зи, цававай гъетер хьиз чун гьамиша. Салам хьурай! Инсанрин рикӀяй за акъудач кьакьан гафар, Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капуд хьиз акъуда зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капуд хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Лезгистандин дагъларин лекьер хьиз гзаф хьурай чахъ, кьегьал рухваяр чи рикӀера, гьамиша хьурай дин кӀвалер, акурай берекатар. Инсанрин рикӀяй за акъудач кьакьан гафар, Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капуд хьиз акъуда зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуруда зун, капуд хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара какзава, самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за вун са чан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. жан Лезгистан, сагъ-руса жан Лезгистан. Ахъ Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Жан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагъ-руса жан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагъ-руса жан Лезгистан. Ахъ Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Жан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, сагъ-руса жан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ахъ Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Жан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ахъ Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Жан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ахъ Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Жан Лезгистан, Лезгистан, хайи. Гьуьрметлу юлдашар, къенин ролик арадиз акъудун патал чаз финансовый поддержка авунвайди вич АрхитӀрин хуьруьнви, Хивский райондин бизнесмен Эмиргаев Альберт Магомедович. Чухсагъул вичиз, чан сагъ хьуй вичин, агалкьунар хьурай.